Milo Živković, Iron Pit Ruma, prvi kvalifikacijni voz za Spartanski izazov za 2016. godine. Bojan Marajić, prvi krug kvalifikacije Spartanski izazov za 2016, Vitez klub Iron Pit Srbije. Polako. Mislim da li imaš. Držiš keski. Da, ovo je za luku pisao. A dobro, 3 metra ne može nikako svidjeti dole. Ne može 300 svidjeti nikako dole. To mislim 3 metra ne može biti. Snimaš u gore. Dobro, snimio. Ne vidi se pa se ne vidi. Da. Snit ću sljedeći put. Aj, ko ti je snijem? Da se vidi, nešto mutno. A mutno je sve, jebi ga, uopšte ne vidi. Ajde. Ne vidi, mutno je. Ajde, drži. Čekaj, nema još. Ajde, vas dvojica. Pasta, posle mola prvog načina kupite na čak mnogo puta. A jedino snaći svoje slučaje, ako neko može ispod... Žila je broj će tebi. Mare, te da zvoji. I da ono mi brojci, svi to da znam nešto. Broj ti manje. Ajde, kako stoji brojci, vidite video ovdje za studiju. Ajde, Mare, ideš malo dole. Tako. Bravo, bravo. Bravo, ajmo.
Ajmo Mare. Ajmo, imaš. Ajmo Mare. Bravo Mare. Ajmo. Ajmo 3 sekundi, ajde! Ajmo Mare! Ajde! Ajmo! 2 sekundi, ajde! Ajmo! 3, 2,